chiti pumai chiti kadong ni ke tu pung da benjeng changdai deki. Shamam ko chen chat nang lak tho peu ke. Nibe niba nungi mung bedung shi hanang ke chichi la yumbi la ang ke. Lang te mu wai yung la kai se chen kam niba. Cheni sini yung la kai an kapchan hapa kai chongkan. Solidarity rally program to pay tribute to the victims. Victims, late T. Anba Phom and late S. Chingloi Phom. Time as it is now, date 27 October 2025. Venue, local ground, Longleng. Chairperson, Phakmai Phom, Assembly Secretary, Phom Student Conference. Invocation, Reverend H. Bear, Pastor, Longleng Town Baptist Church. Solidarity speech, one, Phom Student Conference, two, Phomla Hoichang, three, Phom People's Councils, four, if any, program number five, mass prayer, six, solidarity walk to Deputy Commissioner Office for submissions of memorandum, our slogan, leader Mr. Longnye, Vice President, Longleng Town Student Union, say, Cheni shangi aidan kapchan hapa bai chongkan. Kapchan ai lengi ba. Pagkanap mai. Chini chine sha, Phom amthai ni ba shujong halai community lo lo gabu. Ata show school lo lo gabu lupu chat tho pa ye nyu banang ga. Chumi chumpung yau dan han ma, mi ai sha ma, kamai kaman, Nagamese mi i gade she i banang ga. Ngai ching mai lam na ngai chin sha ma ni i ga ya she mong tamang ga ma. Chumpung i request ai banang ga da chini chine mong shang shang, chine BSC president ni kam mai i kam gade. Ha chin haba nang ga thai bu gade, ha mun i de ni ba hanang ga. Ngai ba li dan shi, Nagamese mi i ga nang. Yate aji aman la Phom manu kandia time te eki kandibo koi kena community alag alag laga Phom community nohoi kena Ao manu hoile bi, Konyak hoile bi, aro Muslim community, Hindu community sob yate jama kuri kena dikha para bishi khushi pai ase. Ama khan Phom manu kanda logote eki moi khan bi ase de koi kena apnan ahai kena dikha para bishi khushi pa etu janai di ase. Aro yate aji aha PPC president para lead kuri kena tai laga officials khan aro BSC president para lead kuri kena LDSU ward alag alag laga president para lead kuri kena aha etu opor te school khan nijor laga school chari kena etu information dia ke, oh, etu toh moi khan laga dukh ase toh, ama khan laga mon dukh eki moi khan bi dibo koi kena school khan eku bi complain nathaki kena aji eki kandibo koi kena student khan logote teacher khan bi mili kena ahi kena dikha para bishi khushi pa etu janai di ase. Aro yate moi khan la ama la etu hi nohoi kena sob organization alag alag laga aji ahi kena ase. Moi bishi khushi pa etu ini kunuba toh miss out hoi kena thakibo. Bishi manu aise, churches alag alag laga pastor para lead kuri kena aha khan ke bi khushi pa etu janai di ase. Aro moi khan aji yate tu kile jama kurise? Khushi pa nohoi, mon dukh hoa pa. Aman la dukh tu ki ase? Aman kandia tu aji moi khan laga eki aji yate buhi kena thakibole laga ena laga time te moi khan laga duita brothers murai di kena ase, muri dishe. Etu karne moi khan mon dukh, aman eki mon hobo, eki kandibo koi kena aji aman yate jama kura toh ase. Aro moi khan aji yate moi kobole mon ja toh, to the world, dunia khan ke moi khan laga, as a mother, moi khan we depend on the father. Baba khan ke depend hoi kena thaki. Ama aro bacha aji toh kandi ase de. Etu karne bacha laga life, ama laga life, baba khan ke depend kuri kena thaka aji yate etu dunia te nathaki na murai dishe. We are not animals. Moi khan toh manu ase toh. Etu karne aji kobole mon ja toh, manu dunia te sob ase, jai ase, even moi aji kobole gari drive kura khan bi ja time te snake ke noile dusra janwar ke mari dile bi rukhi kena, "O, itu tu kile, ki hoise, kina marise na?" koina sai. Hoile bi hodai kile ena manu ke mari di kena polai jai? Aru itu ke kile moikhan ke justice nadi? Bishi mon dukh hua, kandi kena aji itu koi ase. As a mother, aru manu khan dunia te aji ekjon manu ase, manu khan koi ase, ekjon manu nohoi, Phom manu ase, Phom manu hi nohoi, moi khan Naga manu ase. When we go back to again Naga koile moi khan Indian ase to. Every time aru moi kobole mon ja to, manu aman BBC para lead kuri kena, spot tak bi jai kena, itu din para nuhumai kena, rati te bi, din te bi ena thaki kena jai ase. Hoile bi ama nijor manu kunuba to, officers khan to, nijor laga ghor te maiki bacha logot eki, bahar te bi nolai kena, phone te time bishi bila bi ase. Itu bhabi bi to, nijor laga manu khan kandi ase, itu ke nohoi kena nijor laga ghor te manu kina jai ase, itu najani kena bi kunuba to thaki ase. Itu para come, let us join our hand. Officers khan hoile bi, public khan hoile bi, kon hoile bi, eki mon mili kena aman justice lobo karne aji khala kuribo to. To bishi bhag to online te hi manu ja to online te sai kena thaki ase. Itu para morom para aji hi nohoi. Dusra time te aji to sobi tole bi ase, hoile bi khushi time te bi, dukh time te bi officers khan, likha pura khan, jana khan ghor te nobohi kena, ena laga time te eki moikhan mon mili kena thakile bishi bhal hobo koi kena itu bi janai di ase. Aro moi kobole mon ja to, moi khan recently we have heard the drone attack. Kile itu camp alag takhan enemy khan ke maribole laga ase to. Hoile bi ki hoise aman sob jani ase. Bosti ekta te innocent civilians ke mari di kena drone attack kuri kena. Itu khan ke aman kiman mon dukh pai ase. Itu para aji hi nohoi kena Assam Rifle hoile bi, army khan hoile bi, kon hoile bi, tai khan laga rules te to don't fly tribe ase, hoile bi they are flying. Gari chola nohoi kena fly kuri kena ja para tai khan murai di kena jabo, itu kon para murai dise, itu ama khan hi nohoi, alag jaga te bi ena thake. Itu karne aji as a mother, ama ekta, aji moi baba duita to murai dise. Bacha aro ama kandia itu dikhai di ase. Itu para tai khan laga life te aman kina thakibo, baba na thaki kena, how can we survive? Itu karne bishi mon dukh hoi kena aji aman yate jama kura khan sob mili kena, let us do for the justice. Hodai ena thaki ase koi. Hodai ena kuri moi khan justice mangi, tai khan olop relief di dibo. Hoise, tai khan khushi pabo ena nohoi kena. Let us all stand together and unite together and let us fight for the justice. Long live ENPO khan aro kon kon hoile bi aji yate Phom community khan aro kiman jon ahi kena thaki ase. Ena laga dukh napabo karne aman to long life thakibo. Aji kon mori kena ase itu family khan ke bi moi khan sob mili kena justice dibi koi kena moi khan aji boha to eni meaningless te nohoi kena aji boha to aman karne, jat karne, dunia karne, we are not insect or we are not animals. Moi khan to human ase, manu ase, manu khan ke misa mishi janwar khan murai dia nishina murai dia ke against kuri ase koi kena itu mother association, mother as a mother wa mon dukh hoi kena baba ke bisari kena ama aro bacha khan kandia itu dikhai di ase de koi kena aji moi laga kotha yate khotom hoi ase. Thank you. Amar age te, amar Phom Students Conference aro Phom la Hoichim pra ki message to the world? Amar Phom manu ke he nohoi, hoile bi etu prithibi sob nimite ki message pathai dise, ama khan sob etu ekta he awaz ase koi kena yate thaka manu khan sob ke etu janai di ase. Aji ama khan 25th te ki accident hoise, etu accident hoa huni kena Yate kiman jon amar Longleng te thaka hoile bi, aro alag alag jaga CSO khan kiman ahi kena ama khan etu kandia din te ama khan logote thakise, ama khan logote morom kurise, tai khan sob ke on behalf of